Halo semua, hari ini aku lagi batuk-batuk. Untungnya di sini ada jeruk nipis. Buahnya banyak banget, sampai kuning-kuning. Langsung aja kita ambil. Cari yang udah tua, tapi jangan terlalu tua juga. Kayak gini lah, yang udah mulai menguning. Kita bawa pulang. Sediakan gelas, pisau, langsung kita belah. Salah, ini jambu. Satunya mungkin dibelah. Ini dia jeruk nipis. Langsung aja kita peres. Habis itu bijinya dibuang ya, jangan lupa. Kemudian ditambah kecap manis secukupnya aja biar gak terlalu kecut. Langsung diaduk dan diminum.